Og nu er morgen atter. Og morgen, Øystein klare. Klar for dag 3. Ja, Det er kjempe I dag. han fikk seg en sovetablett I går. Hvordan var det? Det var godt. Det hjalp på. Ja. Jeg tror det ble flere ganger. Ja, det er noe med at det er så varmt. Ja. Man vender seg hele tiden. Ja, det det. Og så må en stå opp om natten og tisse. Ja. Det ødelegger søvnen. Det er så hett å sove. Og så venter vi dock andre tøyene og skifta støv og så det oppe å pissa. Så om det pissefløsker så det likevel. Man må opp. Det var det på råken ut I morgen for at vi skulle fyrre oss det der motoren I har en länkande där för framan. Det skulle först bära allt igen till grundlevna. Och så skulle där röja allan vägen om man åter till början. Det är motoren och kuskan det här var länkande. Det kallplås och så. Øystein det er feltet det gjør. Vi kommer nok så lengt. Vi er bare nok så døll og så. Altså vel, det mer enn han. Good morning. Good morning. Good morning. Can you sleep? Yes. Yes, perfect. Like a baby. Jeg setter meg nått kamera til timelapse. Excuse me. Säkert så nytt. Now we need to cross the river. It's a small river, but strong. And then take another valley, walk maybe 5 hours to Plaza Argentina. Okay, and then take a lunch in Plaza Argentina, maybe, I think so, and then rest for the rest of the day. Yeah. Yes. Is it hard to cross the river? It's hard to cross the river. It's very cold, and the rest of the way is very steepy, and we need to move very slowly and take our time for walk. Man hører ofta danskar her teka til at akkurat som et veltet lokum. Og at han fyrir okkon suttja vidt det som det tås om. Her har vi 2 koppa I lokum. Vi en feralei, en norsk feralei, ekspedisjonsreiser, mette til å være at det tryggere for vi og feralei, men det ber reisen til å være færre ensamhattelig. Her det ikke krøv om det, at du skal være I en godkjent, som godkjent og feraleiere. Og det så en som vi sitter for gengant her etter øyren. Han ensamhattelig. Men det måtte jeg være for riskerligt, særlig som som nok så råtot. Støy at det var en som leie meg til, spurte om vi skulle fære, og det var frestand, rattelig frestand. Det kanskje at det nekv innanfor det geng og fjøtlån av nekva grader av her, faktisk hva det ekte, hva det gåa, og den rattematen gjør det på, og fære vi en færaleie her som alt bestemmer og Borg og Eslund og det som har halt att det inte ordentligt att jag kan gå på fjäll men nu är det så lätt som är det så här. Cross the river is possible to cross for yourself or with the mule. Hey. One is more funny than the other. You can choose.
Ja, hvordan var det? Det var kaldt. Holy Moses. Ja, du miste skoen. Ja. Vi kan ikke lukte om en lenge kløyve her. Og hva der så kjører vi fjallet. Og dette så lente som jeg har vant i. Dette føles godt. Veldig godt. Og kallt for at det var måned i morgen. Ja, var det. Men det kan vi vi. Onkel har betalt seg $200 for jeg færre i Jørknå. Hola, ¿cómo va? Bien, ¿vos? Todo bien. Så slår på det vi en måltøyretvarsrom. Der gjør vi det ikke. Og Øystein, teltvinneren som var han, miste i annan skrekk. Og man etter ånden. Det var for han så ikke at. Det nok fordi den har rytter. Ja. Rytteren kan styre han så at ikke han dytter oss ned. Det må være ganske sjukt å sitte på den ryggen der. At de klarer å klatre sånn opp. Ja. Lata filma. Det er alt gånger vi. Nå henger jeg filmen så er det her. Ta i det sol, godt vever og alt er utfullt og hundas. Det har vi så sett meg for. Jeg tar i det strævet, så skal det eisen filmast. Og dette er strævet. Dette er en brekka, brøtt brekka. Og santer er genga, torre santer. Ta litt sånn. Sånn, ja. Det er bra. Okay, guys. Nu skulle vi i rommet en A-trett. Og det er rommet som var torskater tvarsrom. Så at det er overalt. Det kan gå vatter. Vi leter etter en sted. Det kan være godt å slippe oss rom. Og et sted er noen som det ser ut til å være noen tilståttninger til å få lete oss gjøre at. It looks closer now than it did yesterday. Yes. Now it's kind of reachable, at least. Yesterday it looked like, I don't know, a dream maybe. Today it's possible. Yes. Yeah. And tomorrow more. Yeah. Surya Moria yesterday. Yeah. Surya Moria yesterday, yeah. Nu har vi den lilla stänk här och så är det ett av pizza. Men det var en stottestek att säga det. Det var en tunga tur igen efter det. Öliga tunga. Och nu har vi kommit så mycket högt att fannen är lite av gilon. Och vi kommer helt upp här som det börjar att kölna. Då är bättre är ett kallt låt. Solen är stark och heit. Landsläge här till sig ut med en cowboyfilm. Det är speciellt. Här är det
flere folk, imisk folk. Tvær vinkkoner, her var kjennast fra politien. Her der andre arbeider, hin hever arbeid. Og tvær menn, og så var det en som ensamalt. Og det var så en av tre at han fallen fra. Her skulle så teltet sammen, men det var det som vi som teltet sammen. Og han, ja, det virker at man kanskje synte ikke ordentlig av toppen nå. Han gratlet til en attast, og glemmer seg synte om ryggen, og så han glemt seg om forkullelse. Ikke glemt seg til en forstand at han grenjer, men at han har sagt fra han. Jeg følger jo ikke. Øyla vel for. Og vi nå i 3693 hatt. Så det jo flere her som setter hattar mitt. For det flyttas. Det ikke mer vi har filmet. Det så naturer som det at jeg har jo ånga stedjer. Da jeg er inne av stedjer, så filmer jeg. Og hvis jeg ikke filmer, så tar jeg ikke bøylet eller skjer et eller annet. Men til så jeg så det passer fint. Men sen det struttet, så blir jeg alltid sørster. Og det nok stressant. At det sier stekker en liv her. Så må vi pakke alt sammen. Så bøyer jeg det mer. Og ta ferdig først. Det er ikke godt. Nu är vi grundlevna. Så det klarar vi. Plaza da Argentina. Och här är en förfärlig vinter. Men där har lagt levna här så att som det löjver så det är färras rum. Och här att han fyller med. Här är Aconcagua. No. Welcome. Thank you. Welcome. This is the kitchen. Yeah. If you need hot water and cold water for drink, please tell us. Perfect. Sorry for my English. Oh yes. Ja, det är det. Cozy. Yes. Oh. Hi. Hi. Excuse me.
This is for you. Wow. Oh, it smells amazing. Okay. Hi, Deb. One of the. I'm gonna put this here and the other maybe. Okay, guys, try to rest. Very important. Move slowly. Be careful. Drink a lot of water because it's night. Maybe you don't feel good. And dinner will be ready at 7. Perfect. And everything you want, you tell me, okay? Yeah? Okay. Gracias. De nada. Gracias. See you later. Yes. Specielt när det var skrivet på hjälp. Det var så tilfeldig egentlig at dere var i den uttalen. Da hadde jeg bare 3. Ja. Ja, 9. Nej, 6. Det kan dobbeltbränna också. Hi. Hello. ¿Cómo están? Give me the plate, guys, please. Gracias. De nada. De nada. Så där det mest nu och för folk äta. Det är på plats och jag finns kottsäng. Så helt jag skulle sätta tälten upp. Nu är jag sån Och där skulle du slett inte så kottsäng i rum. Det var det väl. Så det vill jag att sätta tälten. Ja, nu kommer det nog. Men först kväll skulle vi mata eltingen i blån och vad det blev framskottat sen tror jag att nej han är inte så gott han att Ni pedo años. för lägga sig. Me lo habré olvidado un par de meses. Det kan man. Ah, igual a mí me pasó algo raro en ese botín. 60. Tills en gång till. Håper jag att jag håper något. Okay. Go to bed, okay? I asked to the doctor if you maybe you need start to drink to take Diamox, okay? Yep. We see. Yep. Yeah? God bedring. Rest. Yes, jag klarar det. Jag klarar det. Ja, jag klarar mig. Så gott. Jo, det är en kort lacknan och heimesång. Det var spännande jag vet hur det var tjock. Moment of truth. Som mensdubber. Ja. Ja. Very good. Hey. Excellent. Good? Okay, excellent. Yes. Perfect. Att han vill mer. I fjället vi skulle på om jag kan det göra, jag vet inte hur snäck var. Först kväll så stillnar. Så var det med vinter och kväll så var det undantag. Så kommer löv i leven här. Musiker och att han har vet. Gåa nottra och spalt jatsi. Vad är det tjock? Det blir en här och spännande dag. Ein lagst och sjukur. De säger att det är hatta sjuka. Det hoppar vi ut. Det är influensa som är smitta. Vi tar finnes ett telt vid 8 kotjeseng. Här vi en underkotj. Så det var inte jag behöver sova väl. Det var något.